Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Мускавра Вырӑс географи обществин штаб-хваттерӗнче Артем Манукян вице-премьерпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Унта Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче попечитель канашне йӗркелесси пирки те палӑртнӑччӗ. Ӑна Олег Алексеевич ертсе пырӗ. Кун пирки канашӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вырӑс географи обществи пысӑк пӗрлешӳ. Вӑл 78 ҫул каяллах пӗрремӗш Николай император хушӑвӗпе йӗркеленнӗ. Ку тытӑм ҫул ҫӳреве тухакансене географи тӗлӗшпе ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑвашра та ку уйрӑм пулнӑ. 2006 ҫулта вара ӑна ҫӗнӗрен ӗҫлеттерсе янӑ. Ӑсчахсем, вӗрентекенсем, студентсем, ҫар ҫыннисем, таврапӗлӳҫӗсем, журналистсем. Паян Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче 100 ҫын майлӑ шутланать. Нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ вӗсем. Географи диктанчӗ йӑлана кӗчӗ. Ӑна тӳрех 40 лапамра йӗркелеҫҫӗ. Географи каҫӗ те нумайӑшне тыткӑнлать. Геотурнир, Ҫамрӑксем таса Атӑлшӑн акцисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем те иртеҫҫӗ. Мурманск облаҫӗнче йӗркеленӗ ҫул ҫӳрев кӑтартӑвӗсемпе виҫӗ документлӑ фильм хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин социаллӑ экономика атласӗ пичете тухнӑ. Вырӑс географи обществин проекчӗпе Етӗрнере, Вӑрмарта фенологи шкул уҫӑлнӑ. Республикӑра попечитель канашӗ йӗркелени вырӑс географи обществин ӗҫне тата та вӑйлатма пулӑшмалла. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.